Bakit ba ayaw pang matulog ng baby na yan? Nagsunog ito na kaya yung mata ko. Palpalas. May pasok pang mami bukas. So, very hyper na naman. Mamigiw. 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 More night na ayaw mo pang matulog. Ano sa mamigiw? More night na. Alauna na mamigiw. Ayaw pa matulog mamigiw. Nananampaling pa mamigiw. Bad yun. Say hi. Ungis. Ungis. Ungis, baby. Ungis. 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 Ayaw pa matulog, tatawagan ko yung blender. Blender! Blender. Mayroong bata dito ayaw matulog. Ay, ungis. Lagi pa ungis.